Kardom karbeng long radon pan same apor milong to siako pini nalitum no bang thulo lasi nalitum nili video kedam tangani pen same nanglang dunlo plorang te nalitum thek ponlong je ilitum kachinghon ang jir Namrata Engtipi alang liphan apranar mudelo kumar bang phusikar mudlo mapong te Saddam Hussein pamunit lake nogao bypass along sedaksi apranar mudelo gari arlo lapen ke warkang rok lo poselitum thek ponlong lo lasi nona bang ke ining ki pungdam meme mati ining ke jang jiddam meme bang ke lalu ilitum arlenga tumle mane mana phan la puson vi poson te ili phan ke nang ke theng nang ke chok si imi parbang ham po donatum setami non ke litum thek don longji hadak penang unorganization dum damlo choro parning alang litum han same organization atum damlo apen humri damlo lapen haladak thek long lo posipu kupisi thek long lo mablong te hadak recho son posipu dabang so inut au anim so pia phan lata itum tribal sa so tum phan apranar mud det api setami hadak recho son posipu athe dak tot pame sang phun charchak lok sigedo posipu ektam be pame se lahen lo donatum piniar ni ili phun sonte lahai teng ai nang ne phani phun ke asa baso bak bang aso phanar de paprat paprat lam men anda chok nang ne ponlo nang ponlo blo dang te mu ke che wang ge tum ekeng wang on esji imi par bang setji ekeng pak nang ge theng thoke nang ekeng pang thli setji seme non la bang so bang phu ke hadak re choteng posepu ningjang je piklo posepu la organization dum sitami a hoklo ningjang je lo a thenep ta na phijang dep ta Tangka vive lalu lasini likedam tang hud arnia video long setame karjupon padopik labang solam le thonon itum lang namlo bongte organization dum same arjupon lo ang thega bang ke long pon pedet a result abang a report bang ke long pon pedet kopi pisine li arjupon ma bong tenang le tum setame chini ji hala bang so hud men ke postmortem malam pe ne kadok we same klang khle amasini asot ke hang pondo labang so bthak same ye postmortem ma report setame public long release non Thanon kopi pen se thi ko son men se thi la setame klang khle lapen ke lan cho tagali lang hala sut kopi po se action setame en fit pedet action people se en fit pedet public pressure ave plotang te claim kledet lapen isi do thulang kupuson se hola pinky das patuma phan hala tuma hema sortum phan kilodun plot lo tang thek pin pen chini pame me pin pen kupuson se kilodun plot lo lapen hola tum setame kupuson se asupi kalipu kachinghon ne delo alama bang ke a photo penanta chini nangji a photo la pen address penan sitame la penala kachinghon a system penan tame a hema so a hema amunit plotang de chichini nai setame kopio poselodon plot ladak do pik khangyang suspect meme hormu side lo ladak din memelo je rai kom sai hi atum sitame kachelang nun dokok ma alang tumang bong sitame kopine dokok ma lan sele men alang tum phan pang thek pin approve ave pin men leki lodun plot ke lalo dopi khangyang athe pipor ma blo tang teladak kachelang nun dokok ma pu memelo athe non ako akam patang serak nang puya ha tangka pathe munak amat asai bang patang serak nang evidence do anda paprai serak nang puya ha evidence yong si ke pavir lo tang teng ke a ke sama se strong trelo non sitame ne li daudam sitame la puson jong si evidence jong si ave lablo paprai lablo tang te weak evidence evidence ave pupena jong strong evidence ave pupena jok low plot polake low plot po ningka ni sibak cema cekloyon trok bak beng polake low plot po athe people upload tang te evidence jong si ave upload tang te ko puloke proof po labang so bang phu Saddam Hussein han loke pathi ve ka bang phulo bu ayong si tum approve odong de ing hopen ka ningje chot ke lake court atum ke dengde kaliblong te eyewitness donang ji piniar ni sitame eyewitness sitame klang klelang kupuson menong e pathi lo ne approve sitame avelang la pulo upload te lake lack of evidence pupena jok labang ka case labang intang te lo lapen lake ningka ni siang bong si jok plot po lahen lo donatum kedam tangan sitame la puson side lo ke ili tumar lenga tumison ben pudam lo bang te chere thek thedet arlenga tum la puson ki thi dun do pik hangyang lo ason penason do pik hangyang la puson ka chulang rem pena setame tum do pik lo ke phodun la se tum ka chini dam nai bang do pik hangyang the pik hangyang ili tum arlenga tum bang bong geli tum la puan set se itum ka char julong ing ar pik setame bang asu akeng sang atum along geli tum thek pon long je news talong setame international news national news thek long lang lop long te nang tum thek long ji arni bang setame hadak bang kep ing koi a kes klang la puson ekdom domestic violence a case mate la son ka chulang rema case bang anat lit chot ili tum lang namlo bang te tum tribal sanat ke la anse se north east sanat ke setame
lapuna takilit dongge ko matum lo ma bang te lap tum hen lo lase lahaya tum hen lo ngase ili tum ne li kedam ta ani stame pupon lo arunachal along sitame akapre kalilo lap tum lo lapen hala dak sitame law and order ame thang se parideng de lo ra tum lahen lo sitame pini ne li pudam je ili arleng atum bang ke ning isiawe lapen arleng atum ke phere pik ning isiawe lapen phere pik e hem pen ma jong si e pa e putum yong si nang support dun de pulo tang te kunat lo non ke lum chelang nam lo bang te e pa e poteng lo ke ja tum ke charia tum lapen ke son men lang nam lo bang te itum ang bong matame korteng yara mo sabe ning isi kawe lalo pulo tang te bang ke nang lang plot lo lake nang lang plot lo asoi ke me link si bang ke nang ber tip nang ber tip pung non si tami lang nam lo bang te kalang lo ke asoi ke me link la sila bang so asoi bang ele tum piver nang ne lo ili tum arleng atum se tami solu tum tami cheru dunang ji itum la bang so soi bang ke pi pedet dang ji non bang itum la haya soi ki pi lo ison men lang nam lo plo dang te la hen lo la si bang ka soi ki me link la si ili tum arleng atum bang ke hakko ben sami chelang nam lo bang te phere pik ka che song ye phan la lo ison bang ke don atum la si non si tami PC man lang hala lack of evidence po approve abedet po an par ke PC dolang la ka case bang se strong to det po jok plot po la hen lo don atum la se lang nam lo plot dang te pinia ni sitame ka cholang rem tang ho pran kar mut atum phan ko kok thadi piking ar pik hangyang han nirbhaya ke so de tumar jilong lo la pen la so dak ke ko ane hajar ka cholang rem itum bharora adera long ke lang nam lo plot dang te nona census 35000 la bang la pusona case do 35000 tak te la ana case long kine batum phan pinia ni pi lab lo ma kok that pi pe lapo se ningkan pli pho ningkan si case jong se evidence jong si ave plot tang te ngel lo plot la hen lo dona tum nili pudam ji po bangke la se pini thi hek pe nili lan se ninge pon chot po amut pialam mang ge lalo ile tum ning si ave lalo kardom